Dyma vlog arall. Mae'n fawr wedi Sadwn, mae'r byd wedi newid cyn dipyn ers y vlog diwetha. Clarach a Borth ar llwybr ar y Borthyr. Felly bach wahanol. Sy'n trio meindio bod wedi bod o blaen. Dwi'n newydd o fyny at Gwyliadol y Serth. Dwi'n meddwl Dwi'n ôl yn un o'n hoff lefydd yn y byd o'n, sef top Craig Glais, neu Constitution Hill, os da chi'n byw yn Aberystwyth. Anamal iawn dwi'n stopio fan hyn, di gwir, tebyg jyst i redeg heibio, ond allan neud y gorau o'r cyfle i edmygu'r golygfeydd godidog sydd gynnon ni yma. Ie, felly mae'r blog diweddaraf dwi wedi sgwennu dar yn teitl Concro'r Corona, yn awgrymu ambell ffordd a gallwn ni barhau i hyfforddi a sgogi'n hunain yn ystod y cyfnod ansicr mae'n sy'n blaenau ni. Cymacholwg ar hwnnw. Mae un o'r argymellion gen i ydy rhedeg i lefydd gwahanol, hitio'r trails a mynyddoedd, os da chi o fewn cyrraedd i'r mynyddoedd, mwyn osgoi pobl. Dyna dwi wedi trio neu bore yma. Ydy rhedeg, wel, dwi'n modd rhedeg llwybr arfordir, dwi'n neud lot lawr ochrau Ceinewydd a Llangrannog ffordd 'na. Ond yr eironi ydy bod fi ddim wir di wneud y gorau o'r llwybr sydd ar yn Stepen Drws heblaw am yr rhan fach yma'r llwybr sydd rhwng Aberystwyth a Clarach. Dwi prin di rhedeg yn yr ardal yma felly ar llwybr arfordir. Felly, ie, rhywbeth bach gwahanol bore yma. Faint o bobl dwi wedi gweld, hanner dwsin eich cwpl o bobl yn cerdded i cwn o'r geti, ond yn ddigon rhwydd i gadw ddigon hirbell o ddiwrthyn nhw. Pawb yn rhyw weiddi helo yn gyfeillgar, ond yn cadw'n glir o'i gilydd hefyd, felly pawb yn bod yn synhwyrol. Ie, wel mae'r Prif Weinidog a'i swyddogion meddygol o wedi awgrymu hyd y gwela i bod ni yn parhau fynd allan gadw'n heini ac i wneud ymarfer corff yn ystod y cyfnod yma, jyst i ni fod yn synhwyrol ynglyn â hynny a gadw ddigon pell o bobl arall. Felly mae'r ddigon o opsiynau. Drychwch ar y blog a gobeithio fyna ambell awgrym gynnwch chi hefyd ynglyn â'r ffordd gallwn ni wneud y mwyaf a manteisio ar y hwn, weld o fel cyfle yn ytrach na bygythiad i'n rhedeg ni. Reit, dwi am wneud beth gwahanol arall fan, so dwi'n mynd lawr ochr serth Consti. Fel arfer dwi'n mynd rownd y cefn, achos dyna'r ffordd mae ras y ddau gopa, sef y ras flynyddol mis Hydref yn Aberystwyth yn mynd. Felly dwi ddim yn un da iawn am redeg lawr allt, felly yna reswm arall dwi ormod o wimp. Dwi yn trealu cwpl o bethau, mae gen i'r sgidiau on yma, on Cloudflow. Maen nhw bach yn fwdlyd fel y gwelwch chi. Y llwybr ddim yn rhy drwg, di gwir. Maen nhw fymryn yn fwdlyd. Mi fyddai'n adolygu rhain, maen nhw'n sgidiau bach da, di gwir. Felly digon o grip ar gyfer rhedeg llwybra yn ogystal â rhedeg lôn. Felly cadwch olwg am adolygiad o'r sgidiau yna. Gobeithio newn nhw job dda i fi ar y ffordd lawr y Consti rwan. Un peth, da ni'n dechrau fel teulu wrth drio ynysu. Wedi rhyw her fach deuluol. Chi'n gweld y mab Ienga yn y cefndir yn fan hyn. Da ni'n gwneud digosod her kilometr bob dydd iddyn nhw o fewn ffiniau'r ardd neu ystod y stryd tu allan felly. A da ni'n gwneud rhyw dabl bach cyngrair bob dydd. Felly bach o hwyl, mae'n cael y plant allan ac wel, dwi'n meddwl bod gennau jans eitha da ennill. Ond ar y cyfle iddyn nhw dros y dyddiau cyntaf yma. Ond na, dwi'n meddwl mae'n bwysig trio cadw'r plant wedi diddori felly. Ac bod kilometr llai na beth i Junior Park Run ddim yn bell o beth i pellter Junior Park Run, sef beth maen nhw wedi arfer rhedeg y weddol rheolaidd. Ac ar hyn o bryd mae pawb yn mwynhau, ond dwi'n ni'n pa mor hir wneud y novelty bara. Wel, mae'n bnawn dydd Sul a ni'n recordio'r rhan ola o'r vlog diweddara yma am y penwythnos yma.
Dydd Sul yn golygu diwrnod rhan hir, felly yn diwrnod godidog yma yn Aberystwyth. Felly eisiau allan fel gynnar i wneud yn rhan hir. Fel dwi wedi bod yn cynghori, eisiau fynd am rŵts unig, lle fyswn ni'n gweld lot o bobl. Out and back. A ni angen gwneud 2 awr 45 munud i sticio at y cynllun hyfforddi marathon, a dwi wedi penderfynu i ddal ati efo'r cynllun yna nes gorffen y bloc. Ia, teimlada bach yn gymysg achos o'n i fod yn rasio penwythnos yma yn Rhaeadr, ond y ras 30 km yn Rhaeadr. Yn arfer bod yn un i genwylltir, ond chydig yn llai ebyn hyn. Ond yn anffodus gatho nhw i hyrio wrth gwrs fel popeth arall. Felly teimlad bach rhyfedd bod hwnnw ddim yn digwydd. Ond es i gyfuno rhyw 2 run hir mewn ffordd. Sef yr un oedd yn mynd i gynnwys, wel, o'n i fod yn 2 awr 45 munud, a wedyn o gynnau rhan hir arall wrthos diwetha, siwr o fod oedd hwnnw, lle o'n i'n mynd i daflu ymdrechion. Mae un o'r plant newid dynnu'r gol ffwtbol ar ben ei hun. Os ydych chi'n weld o'n co. Ta waith. Deithio allan rhywbryd, mae'n siwr. Ia, felly nes i reid chydig o ymdrechion ar gyflymder marathon i mewn yn ail hanner y ras, run, sori. Pan mae'r coesau di blino, bod chi'n gallu gweld os ydych chi'n gallu dal y cyflymder marathon yna. Felly, ie, thyn oce, dig gwir. Nes i weld pobl allan, rhyw 4, 5 ar ei beics, cwpl o gerddwyr, ond pawb yn amlwg yn barod iawn i gadw'n glir o'i gilydd. A dyna di'r byd da ni'n mynd i fod yn byw yn efo am yr wythnos nesaf, mae'n debyg. Dwi wedi synnu, nes i nôl am y dre a o'n i eisiau just, o gynnau rhyw 10 munud, o'n i 10 munud yn bryn. Felly eisiau am y prom, ond y fuan iawn, nes i weld bod hi'n brysur iawn ar y prom, felly nes i droi o'na a mynd am lôn tawelach, lle fyswn i gadw'n glir o bobl. A dwi'n meddwl dyna di'r neges, mae'n bwysig bod ni'n allan i wneud ymarfer corff ac yn cael awyr iach. Ond mae rhaid ni fod yn gall ac yn ddoeth am y ffordd da ni'n wneud hynny. Ac ia, jyst meddwl am bobl eraill, ond hefyd bod yn ymwybodol o'r ffaith bod ni angen dal i drio wneud rhai o'r bethau da ni di harfer gwneud. Ac gobeithio bydd pethau'n dod nôl i normal yn weddol fuan. Ia, felly dwi'n meddwl honna rhan hiraf i bosib o'n cyn dyddiad y marathon. A be dwi'n bwriadu wneud eich ydi gwneud marathon llawn neu'r bellter beth bynnag o gwmpas dyddiad penwythnos oedd Llundain i fod, felly. Felly dyna di'r cynllun ar hyn o bryd. A dwi'n newydd hefyd wneud her 1 kilometr y teulu, o'n i wedi anghofio am hynny pan o'n i'n wneud yn rhan hir. Felly, ia, dwi'n bryn iawn o bellter marathon heddiw rhwng y 2 beth. Ond, ia, o leia mae'r Gwanwyn yn amlwg wedi cyrraedd, mae yna ddigon i wneud yn yr ardd, dwi'n siŵr gan bawb. Felly, mwynhewch y tywydd braf tra bod y gynnon ni, a mwynhewch drwy'r amser efo'r teulu. Dyna ni, over and out am y tro.